a village way back in time, an old man had a fishing line. Every morning by the rocky shore, with a ragged rod he'd fish some more. Passing sailors waved hello, while he cast his line nice and slow. The village folks were kind and sweet, sometimes he shared his little treat. Tried the fish he couldn't eat, one day a traveler bought the meat. Suddenly, it was all the craze, it hit the marketplace. Stop wrecking our spot, the fishermen shout, he's in it for cash, the whisper spread out. Lower your price, the merchants complain, pay your taxes, City Hall plain. Now good days are far behind, the old man is sad. All he wanted was a quiet day, just fishing. In a village way back in time, an old man grew pumpkins so fine. Every morning in the field he'd go, watering the plants nice and slow. Passing farmers waved hello, as he worked in the early glow. The village folks were kind and sweet, sometimes he shared his pumpkin treat. Baked the rest into pies with care, one day a traveler bought a share. Suddenly, the pies were all the craze, as soon as they hit the marketplace. Too many pies, the merchants complain, he's hogging the fame, the whispers remain. Cut us a slice, the bakers all plead, pay your dues. Sida na. Pwede ilutaw. Hindi ka gawin sa piyak. Pwede ka sa piyak. Sintro ko diya. Sintro lang. Sintro lang, sintro lang. Sintroy lang pre. Tunga lang. Tunga lang gid, tunga. Kilit-kilit. Tunga lang, tunga. Nice, pre. Good job, pre. Tunga lang kayo. Yung ano mo sa kartil, lapyo lang ko eh. Yung sangit sa eh. Hindi niya sangit ya. Nagala, manggro. Tamat lang. Yan eh. Masis dalam ba yung sangit ako? Ang karen pakadto priyo mo. Masih bato ni. Gabato. Ang bato, purog. Saka na ni. Kapasaka na pre. Kapasaka pa ako na. Isda niya, pre. Isda niya. Ito na. Ini ya. Kung wala kaya gabutong, pre, ha? Pwede niya sangit, yun na yan. Gabutong ka. Kudak ko na, pre. Ako. May 15 kilos, siguro na. Sobra eh. Nice one. Ara na nagpasugot sa. Oo na. Oo, kasaka ka. Oo na. Hindi na siya kabuhi ya sa hook mo ya. God, it's that again. Thank you, Lord. Yep. Dibla pare, kung sangit niya pare, hindi niya ka, ano mo? Palalo na rin eh. Ha? Ang palalo man. Kabilya? May pagani. Kapliter. Pamakdol. Ha? Basi bato lang ni Kron eh. Hindi oh. Patoy mo na gabat. Wala na. Ay, diba sampol na besi habi bro. Dala dia rin na. Ready na. Alam ko galang ting. Ni. Machine pa ni. Yes, kanay ma bro. Kasi dako pa na blaki wakil. Gusto ako siyo. Kapoy na. Gusto ako siyo. Ari sa karong kapatid. Di ba? Fish on. Ano kung isda, ino ko dako ni. Gani, ugurit trip ka daan, pre, oh. Balin tani pa, balin, no? Budlay mo rin balin. Ikaga ko pag-giguro na, pre. Kasi sa kalay, baka na mo. Bisan ano lang basta isda ah. Kulbaw. Ano lang. Sa butiti lang. Isda. Hindi Saka, lang galunan ah. Hindi lang galunan. Ibangka. Lapit na lang, pre. Lapit na lang sa pre. Lapit na lang. Lapit na lang. Yata na sa bangka. Sure ball na ya. Kaya may stainless na ya. Stingless na. Din na kali niya. Kaya naman na pre sinugpunan. Oh. 200% corona. Ano nagsiguro? Sa Ara? kaliw?
Ora, oo na. Gakakuha na, lapyo na pre. Kina naman na. Lapyo na. Saka na ganyan. Ala, lapyo na sa siyempre. Para po nila. Lon. Ano? Sila. Gani. Hindi gusto ko makita tani. Hindi ka patay sa pre, okay na? Amo na sa galing. Ano ba eh? Harap na. Harap, doon na. Lapyo na sa pre, lapyo na. May cinta pa pre. Wala na. Parang taon duro. Apat ka. Ano na? Talata dito sa tayo, dalawa to. Isda. Gusto ko pag dagdagan ko yung sa fish finder. Be kung Yung lagi natin finder. Hindi na, isda na. Makakwata, makita tagi na sa. Kita na sa pababaw ah. Hindi man sangit eh. Ano sa Batak ano? siya oh. magamit na tong kutsilyo. Sure niya, hindi niya sangit. Ang kutsilyo. Naliwal na ba kasi ano ni bagto ni ko yan eh. Kural. Coral. Gabato mo siya na. Ay, tambala na. 30 pa. Lapyo sa ulo. Oo, hindi na ano. Ulo lang pag-iwan yung ha. Kung makita ang isda pa, wala lang ta. Wala lang ta. Malangot. Hindi maglumpat. Pero kung makawa sa tagal, lumpaton yung gini sa'yo. Kasi lure mo lang ni pre. Why na wani nagulog? Pag tukob mo yan, Ay, ilaw. nakakaulan na yung ako niya. Tiyak. Why na wani nagulog? Tumong Rio. Hindi gabato. Pinuubon ako. Masih dagan tablao. Ulo. Tulong ka. Pugot. Ay gapon. Pugot lang. Tama ba dapat kana? Wala. Bakto ni guro. Oy ni kapala ko. Ha. Kala kay bukat. Yapo. May 30 pa. Ay na. Tama. Kamango no ah. So hindi ka dato magpaano to basi kon bugat ni Kasi mo na kamatay to ah. bugat ni ng isda. Ay ato to na sa. Ay do na. When money's in play, Oh, things start to dami change. din, laban-laban. Can't go back, it all feels strange when money's in play. The world spins fast, those simple days, they didn't last. Don't wreck our market, somebody shouts. He's making a fortune, somebody doubts. Give us our share, somebody cries. Pay your taxes, City Hall replies. Don't wreck our market, somebody shouts. He's Hindi making nga a ano. fortune, somebody doubts. Give us our share, somebody cries. Pay your taxes, City Hall replies. The old man is sad. All he wanted was to fish at dawn. Ha? Boy, sakan ni. Puro sakan na nilo. Ha? Sabi ni. Ano sa bato? Bye. Go. Oh! Good. Oh! Liwit! Oh, bagis gid. Bagis silingan. Kaya kami nga no. Ari ra oh. Kamang. Bagis dako no bagis. Dako silingan bagis. Tingnan natin yung pre. Nice. Pre, hindi ka da sa lure basi mas. Congrats! Bim magabagat. Bim. Aragay! About that. Ano mo sa pre? Ano? Tuktot? Ano? Isa pa? Tutot niya bagis. Isa pa? Bagis eh. Pre, basi magpalak pre ah. Nakakaptang ko yan ano. Kina! Yes! Alright! Hindi na nugan! Yan! Dami. Champion!
Hindi na niya malakot niya.